Bonjour à toutes, bonjour à tous, bienvenue dans le 8 heures de Maurice Info. Nous sommes le 14 mai 2018, 104e jour de l'année, nous fêtons les Mathias. Belle soirée à la rue des Forges pour la Journée internationale des familles, le 12 mai 2018. La ministre de l'Égalité du genre s'est adressée à la foule présente. Lide deryer fer Family Day a Port Louis, Lari des Forges, kouma nou dir, enn evening in Paris, non, enn evening in Port Louis. Seki nou pe dir, se vinn dekouver an fami Port Louis. Parski tou dimoun konn laspe Port Louis, kan li busy, hustle and bustle, tou dimoun dir, be nou pa anvi vinn dan Port Louis, parski ena problem sirkilasion, parski Port Louis, li tro lwin, et cetera, et cetera. Me nou'nn dir zordi, fet de la fami, nou pe selebre le 15 mars, le 15 me, pardon, me li sinbolik ki 2 mwa apre ou realize le 12 mars nou ti la, e zordi le 12 me, 2 mwa apre, nou ankor la a Port Louis, seki nou, dan le gouvernman, dan le minister, dan lameri de Port Louis, se nou anvi rann Port Louis vivan. Me pa zis pou Port Louis, se pou Lil Moris antie. Gometa a continué sa formation pour les leaders au NEC Park Hotel. Bruno Women nous donne les objectifs de cette formation. Go Meta, Meta se le nivo pli o. Go Meta, c'est une compagnie de training. Donc, on est dans le domaine du coaching, du NLP and neurosemantics. Et donc, on offre des cours, on est certifié pour donner des cours. On a deux modules importants. Le premier s'appelle Coaching Essentials, qui on apprend le modèle de communication de la PNL, programmation neurolinguistique, qui est un outil pour mieux comprendre, mieux se comprendre les uns les autres. Et le deuxième cours qu'on est en train de donner en ce moment au NSC s'appelle Self Leadership, Accessing Personal Genius. Et c'est un cours où on apprend les principes de comment, c'est beaucoup basé sur le emotional intelligence. Comment apprendre à gérer ses émotions pour finalement mieux se gérer soi-même et mieux gérer les autres. Lors de la conférence de presse du MMM, Paul Bérenger a abordé la sécurité en mer sur le projet hôtelier de Pomponette. Seki trakas mwa le plis, seki vreman trakas mwa, se le kote sekirite. Bann risk de nwayad. Lefet e ki finn ena perdi kont le nonb de nwayad ki finn ena a sa landrwa. Perdi kont. Kan koz ek bann dimoun dan landrwa, mo dir zot, mwa, mo zenes, mo rapel. Finn ena bann ka de nwayad, kan mo ti ankor zanfan. Inn vini mem, vini mem, vini mem. Enn bann ka le pli sokan, se an 1968, kot set zelev Queen Elizabeth disparet avek zot met nazer. E zame pa gagn personn regilierman akoz sa manier kouran la, galoupe pas par la pas. Ale, ler ale, al net sa. E sa lexanp la, se lexanp le pli sokan, sa. Li ti kapav touris, la li ti bann etidiant. Sa se le ka le pli sokan. Me enn pake lezot ka, ena nwayad, disparet, zame, zame regagne. Dan sa ka la, set etidiant plis zot met nazer, tou inn ale e zame inn gagne. Ale, ale. Fode enn grav problem ki tou dimoun kone existe. Alan Ganoo a révélé que la CWA met de l'eau non traitée dans le réseau d'eau potable pendant la conférence de presse du Mouvement Patriotique. Apre lakestion de Bagatelle, mo pou donn zot ankor sertin ransegnman lor problem dilo, kouma pa pe trete dan nou rezo azordi e pe distribie a bann sitwayin morisien. De tout le fason, pou revenir lor Bagatelle, la CWA finn konfirm tou seki mo finn dir dan parlman, kan zot inn replik a lapres, enn lartik ti paret dan enn zournal, enn kotidien sa semenn-si, le landime oubien le sirlandime de mo kestion, zedi, kot zot finn reponn, se replik a bann pwin ki mo'nn soulve, e tou seki mo'nn dir dan parlman inn konfirme. Ki finn konfirme? Seki etabli azordi, san okenn dout, se ki ena 6000 met kib dilo ki pa trete, ki pe sorti depi rezervwar Bagatelle, Bagatelle Dam, pe inzekte dan nou rezo e pe melanz avek enn delo ki pe sorti dan enn foraz Triano e pe pran sa dilo la, donk pe al distribie sa e pe alimant larezion de Rose-Hill, Beau Bassin e enn parti de Coromandel. Sa se etabli. E sa se pas depi mi-desam 2017. Mo redir, dilo la pe sorti dan Bagatelle Dam, 6 met kib, li pe melanz avek enn dilo ki pe sorti dan foraz Triano. Selman dan foraz Triano la, dilo la pe klorine. E lerla sa 6000 met kib la pe melanz avek dilo foraz Triano, borehole Triano, pe melanze, pe alimant le rezervwar, pe al dan le rezervwar de Rose-Hill. Dan Rose-Hill, kot stasion lapolis par laba, ena enn rezervwar Rose-Hill. E sa dilo la pe sorti dan rezervwar Rose-Hill, pe distribie a bann konsomater de Rose-Hill, de Beau Bassin e enn parti de Coromandel. Mintnan, mo'nn dir zot taler la, dilo foraz pe klorine. Li vre ki sa dilo ki pe sorti dan Triano, borehole la, li pe klorine. Me nou bizin rapel ki la klorinasion, le prosede de met klor avek dilo, se pa le tretman de dilo. Ena enn diferans ant klorinasion avek treatment. Chlorination is not a measure of treatment. La klorinasion, li itilize pou dezinfekte dilo ki'nn deza trete avan ki distribie sa a bann konsomater. Par kont, le tretman, water treatment, se enn prosede pou eliminn bann inpirte dan dilo ki pe sorti dan nou bann larivier avan li distribie a bann konsomater. Alor, kot nou gagn dilo dan Bagatelle Dam, li sorti dan de larivier, larivier Terre Rouge e larivier Cascade. Mintnan, dan lareplik de CWA, la CWA dir ki dilo la pena okenn risk, parski li enn dilo kot larivier, kot dilo la pe sorti, pena okenn risk, parski pena polision indistriel dan sa rezion la. Pena bann lizinn dan larezion de Bagatelle. Se sa ki CWA inn dir. Me selman, mo redir, dilo ki sorti depi larivier kapav koz bann risk de sante akoz sa ki nou tret dilo la. Mintnan, si li vre ki pena polision indistriel dan larezion, ozalantour de Bagatelle, me selman, nou bizin kone, bann kamarad, ki dan tou nou bann larivier azordi, ena enn kantite de debri, de dese domestik, e mem pestisid ki rant dan sa bann dilo larivier la. Se akoz de sa ki nou bizin partou ena bann treatment plant ki tret bann dilo. Mo redir, mem si pena polision indistriel, dan tou nou bann larivier azordi, ena bann inpirte koze par bann dese domestik, bann debri, ou pir ankor, bann pestisid. Front Libération Nationale demande au Premier ministre de commencer les travaux de la commission d'enquête. La parole d'un Premier ministre, c'est la parole de l'État, pas la parole de la personne qui occupe ce poste. C'est pas la parole de Pravind Jugnauth ki nou ti ekoute, letan li ti vinn dir ki li pe institie enn komision danket lor seki li, li kalifie de enn koudeta perpetre, enn violasion grav, enn koudeta perpetre kont Leta par Madam la Prezidant. C'est une déclaration de l'État Maurice, pas une déclaration de Pravind Jugnauth. Parol politik, parol d'Eta, li kareman inn vinn enn obligasion pou ki Premie Minis al delavan avek sa komision danket la. Après une longue journée, c'est l'équipe de Rose Néré qui va s'envoler au Brésil pour la phase finale du Neymar Junior 5. Allez, Rose Néré, Rose Néré. Et c'est Rose Néré qui a gagné la finale. Tout reste à faire, nous a indiqué le capitaine de l'équipe. Oblize fer bann lantrennman, bizin kone kan nou pou ale, bizin prepar nou bien, parski nou pa kapav al laba al fer, nou reprezant Moris kanmem. Nou pa kapav ale, kouma dir, gagn bate brit. Bizin prepar nou bien fizikman, inpe plis fizikman, nou bann ti kalite. Teknikman osi, nou bizin bien prepar nou pou nou al laba, pou nou kapav fer enn fas, fer inpe loner Moris. Donk, lantrennman toulezour, nou kapav dir preske toulezour nou pou antrene la? Petet 3, 4 zour par semenn. Nou bizin prepar nou bien. Le docteur Siddick Maudabocus a présenté son livre Arrêt Dieu il y a quelques jours et explique le pourquoi du titre. Patients, Patents and Pills. Patents, ça parle de Big Pharma, c'est-à-dire qu'il y a l'industrie pharmaceutique qui essaye quelquefois de nous influencer, de penser qu'il faut toujours se guérir par des médicaments. Et moi, je détruis un peu ce mythe-là, qui est un brainwashing. Je dis non, le corps humain peut se guérir. Il faut savoir comment le faire. La bonne nourriture, l'eau, la respiration, et cetera. Et je puise un peu de la sagesse de la médecine, des médecines traditionnelles chinoises et indiennes. Et avec l'expérience que moi j'ai eue sur le pouvoir de l'esprit. Et je montre et je partage aux gens comment on peut s'auto-guérir. On pourrait appeler ça la méthode Maudabocus. La méthode Île Maurice. Énergie à Maurice depuis 7 heures ce 14 mai 2018 et remplace Musique FM sur la grille de la MBC. Encore deux morts sur les routes. Il s'agit de deux motocyclistes qui ont perdu le contrôle de leur véhicule à Plaine Magnien. Le nombre de morts à ce jour passe à 70. La circulation est difficile dans les points habituels, notamment en Vendée-Merche à Rose-Hill. La route pourrait être glissante dans les hauteurs avec les pluies. Respectez le code de la route, roulez prudemment. Le courant d'air léger à modéré sur la région, mi-couvert le matin avec des ondées isolées, surtout à l'est et sur le plateau central. Quelques ondées persisteront en fin de journée sur les hauts, ensoleillé ailleurs. Vent de l'est de 10 à 20 kilomètres, mer agitée au-delà des récifs. Avant de terminer, un joyeux anniversaire aux lecteurs de Maurice Info. Fin de cette nouvelle édition. Passez une belle journée de lundi. À demain pour le 8 heures sur Maurice Info.